Little Lane. Kom ons sing, kom ons speel en leer die alfabet. Elke klank van A tot Z. Saam leer is pret. A is vir appel, hap, hap, hap. B is vir bal, bons, bons, bons. C is vir Celsius, warm, koud, warm. D is vir dinosaurus, roar, roar, roar. A, B, C, kom sing saam, leer die alfabet, dis pret. E is vir eend, kwak, kwak, kwak. F is vir fiets, trap, trap, trap. G is vir gras, spring, spring, spring. H is vir hoed, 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 hoed. I is vir inkvis, swem, swem, swem. J is vir jas, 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 jas. K is vir kat, miauw, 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 miauw. L is vir leeu, gee 'n harde brul. N is vir muis, oulik en klein. N is vir neus, raak aan jou neus. O is vir olifant, groot, groot olifant. P is vir polisie, wow, wow, wow. Q is vir kies, eet, eet, eet. R is vir reën, drip, drip, drip. S is vir slang, seil, seil, seil. T is vir trein, tjoek, tjoek, trein. I is vir uil, wow, wow, wow. V is vir vis, swem, swem, swem. V is vir water, lekker water. X is vir extra, X, extra. I is vir yo-yo, op en af. Z is vir zoom, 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 zoom. Kom ons oefen nou ons letterklanke saam, maats. A vir appel. A, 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 appel. B vir bal. B, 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 bal. C vir Celsius. S, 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 Celsius. D vir dinosaurus. D, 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 dinosaurus. E vir emmer. E, emmer. Baie mooi. F vir fiets. Fiets. G vir gras. Gras. H vir hoed. Hoed. Goeie werk. I vir inkvis. Inkvis. J vir jas. J, jas. K vir kat. K, kat. L vir leeu. Leeu. Mooi. M vir muis. Muis. N vir neus. Neus. O vir olifant. Olifant. P vir polisie. Polisie. Fantasties. Kie vir kies. Kies. R vir reën. Reën. S vir slang. Slang. T vir trein. Trein. I vir uil. Uil. V vir vis. Vis. W vir water. Water. X vir ekstraal. Extra. Y vir ys. Ys. Z vir zoom. Z vir zoom. Goeie werk, maat. Nou ken julle die alfabet. Sien julle volgende keer.